si j'étais de bois, je serais de ce bois qui fait les galettes. Et je giflerai l'eau sans penser au complot des grands fonds qui me guettent. Moi si j'étais de fer, je croiserais le fer, je serais une dague. De celles qui se taillent dans le cœur des batailles, des légendes un peu vagues. Vivre, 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 vivre. Moi si j'étais le vent, je traînerais souvent autour de la planète. Avec ou sans pitié, je n'aurai d'amitié que pour les vraies tempêtes. Moi si j'étais la mer, j'aurais de ces colères à faire peur aux orages. Puis je m'enfoncerais au cœur de mes secrets, au cœur de mes mirages. Vivre, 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 vivre. Si j'étais un volcan, je ferais un boucan, presque des antipodes. Quelques siècles après, encore on parlerait de forêt et d'exode. Moi si j'étais le feu, j'aurais pour pilote de profondes caresses. Et pour qu'il n'y ait pas, j'offrirais un trépas de lumière et d'ivresse. Vivre, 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 vivre. Je suis qu'un garçon, et malgré mes chansons, j'ai tant de manque à vivre, que je cherche toujours une forme d'amour qui vienne et m'en délivre. Oui, je suis un garçon, puisque j'ai mes chansons, je me servirai d'elles, pour mélanger ma voix à tout ce que je crois être ce qu'on appelle. Saudade.
ce mot est un mot très important dans la poésie populaire brésilienne. Et beaucoup de poètes se sont appliqués à le traduire. Moi, comme les autres, bien sûr, j'ai essayé longtemps, j'ai essayé souvent, jusqu'au jour où j'ai trouvé un mot français qui, employé dans le contexte poétique, prenait une signification toute différente de celle qu'on lui donne habituellement. Ce mot, c'est le mot manque. Par exemple, quand vous dites « j'ai le manque de toi », « j'ai le manque de Paris », « j'ai le manque de Baroush », state your emergency, please. Police, it's serious. Cette chanson que nous venons d'écouter, une chanson de folklore, folklore de pêcheurs de Bahia. Comme ça, évidemment, ce n'est rien qu'une image. Une de ces nombreuses nuits où nous étions avec la veine, à faire de la musique, avec des amis comme ça toute la nuit. Il a construit lui-même toute une mythologie sur ce mot, sur cette chanson, sur cette oublie. Lorsque l'américain, tout d'un coup, s'était dit, lorsque tout est vrai, lorsqu'il ne reste plus rien, je vais voir Julien. Cette Julien, je me souviens qu'il devenait un personnage extraordinaire. Et cette femme qui est là-bas, au bout de la plage, dans une maison toute seule, qu'on va voir quand on ne reste plus rien. Quand il ne reste plus rien comme des enfants. Cette femme, on ne l'a pas vue depuis peut-être 10 ans, depuis 3 mois. On n'a pas besoin de parler. Elle a tout compris. Elle est là, en train de repasser, ou en train de faire la cuisine. Elle vous dit, assieds-toi, tu vas boire quelque chose. Et déjà, ça va venir. C'est Juliane, bien sûr, elle n'est pas nécessairement brésilienne. Chacun peut avoir sa Juliane. Et Baroun m'a dit que celui qui n'avait pas une Juliane ne pouvait pas comprendre, ne pouvait pas connaître la signification profonde du mot service. Senteurs qu'on n'invente pas.
L'air était si léger ce jour-là, l'herbe si douce sous nos doigts, yeah. Fraîche les fraises des bois. Les amis y arrivaient, se posaient comme un duvet. Benjamin avait 3 ans, nous approchions la Saint-Jean. Cinéma pour les chatons, scarabée ou papillon. L'harmonie s'installait là, ce jour-là. Je Marco pignolait son coup droit, lui annonçait tout le roi. Marianne hurlait, t'as pas le droit. Ciel, il était si bleu ce jour-là. La lumière il distilla, chacun de nous s'en habilla. Et ce jour s'étira comme s'il ne devait jamais finir. Dans le claquement de la vie qui s'envole, dans le soupir profond d'un chien rêvant de courses épiques, dans les cris et les rires des enfants, dans la vision furtive d'un chat sur le toit, dans la conscience positive de bonheur de la vie, que de temps en temps, à son gré, même pour une seconde, nous est offert un petit arpent de terre promise. Écrivant cette chanson, j'ai la crainte d'un soupçon. Moi qui aime tant la vie, d'une ombre de nostalgie. Enfin, ce que je veux dire, c'est qu'encore il faut saisir ce moment de grâce-là, ce jour-là. Ce jour-là.
des noms de pacotille. L'amour, le respect, la folie. C'est la confiance et le courage. C'est le bleu des livres d'images. C'est ce que tu attends de moi. C'est tout ce que j'attends. Southbound train arriving shortly. À l'ombre de nous ne pourra fleurir aux jours à venir rien d'autre que beauté. Même en sans paupières, une ombre va rester. Cette ombre de nuit, des mille soleils d'un amour. 911, what is your emergency? Listen, you need to call in the police right away. Get down! Son costume, mais sa complainte,
sans appel. Il se la chante à Whitechapel. 911, please state the nature of your emergency. Je suis allergique à la brume. J'ai acheté avec des rançons. Que me rapportent mes chansons? Un taulier de barbizon, une guinguette pas marrante, mes mots plus beaux de la saison. C'est pour mes belles indifférentes que je voulais mettre en prison. Ces filles-là sont toutes celles qui jadis, quand j'avais du cœur, m'assassinaient d'un air moqueur. Ou bien se prétendaient pucelles. Leur prénom, c'est monnaie courante. L'important, c'est qu'elle soit là, en frêle robe de gala, et qu'elle soit restée charmante. Mais Virginie de cinéma, elles ne sont plus indifférentes, elles ont maintenant peur de moi. Elles ne seront plus à personne. Elles garderont leur beauté, pas plus qu'il n'y aura d'été. Pour elles ne viendra l'automne. Dans ce jardin où se lamente à tout jamais le vent d'hiver, sur le pick-up c'est le même air d'une musique sidérante qui leur tape sur les nerfs. Et mes belles indifférentes sont sensibles à ce truc vert. Il faut les voir. Pour les personnes, je radine, grandis comme mes amis. 911, what is your emergency? Yeah, send the cops over now! Je prends un air actif, en faisant siffler ma badine. Elle m'apporte des frérantes, mes cigarettes et mon whisky. Et je ne dis jamais merci. Et garde une moue méprisante à la manière de maquille. Et mes belles indifférentes de leurs mains glacées me supplient. Et le supplie pendant des heures. C'est une femme qui travaille pas fort. Et tout à coup, je ferme ma clé. Et je les laisse là qui pleurent. N'écoutez pas les gens qui mentent en disant qu'ils se sont rencontrés. L'une ou l'autre, ce n'est pas vrai. C'est des sosies ou des parentes. Les vrais de vrais sont enfermés dans ma guinguette pas marrante, d'où elles ne sortiront. Jamais. Jamais. 重要目標の一人が街にいる。 そいつをハッキングしてバックドアを仕掛けてほしい。
Oui, et tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une route qui roule dans l'infini. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une route qui roule dans l'infini. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une route qui roule dans l'infini. 911, please state your emergency. Send a patrol out here, and you better do it quick. Send your kit. GTO is jumping on North Central Complex. Thank you.